Thank you for tuning in to Hornbill TV. Moi Akivito. Joa kali pra loi kena Nagaland Timbers Traders Union khan indefinite economic blockade agitation against Peren district jai ase. NTTU officials khan pra volunteers khan loi kena alag alag rasta kuntu Peren district te jai, itu khan te buhi kena block kuri ase. Itu upor te janibo karne Hornbill TV ground te jaise Molvom bosti te. Acha, moi etia Molvom te ahi kena ase. Juntu rasta Peren te jai, Jalukie jai, main road ase etu. Etu Jalukie aro Peren jala rasta te aji Nagaland Timbers Traders Union khan pra protest kura, agitate kura, tai khan kali pra loi kena aji tok ahi ase. To tai khan laga agitation to purpose ki ase? Etu khan sob janibo karne moi khan etia spot te ahi kena ase. To huni pa to tai khan Peren district te tai khan tate khuri khan kati kena Dimapur te ani thake. To tate laga jhamela hua karne iphini pra protest kuri kena economic blockade kuri kena ase koa ase. To moi etia location te ahi kena ase, moi la osor te NTTU laga president ase, tai logote ekta duita sawal kuri sabo. Acha, to sir, apni khan union khan kali pra loi kena protest ja ase. To etu protest la upor te ki karne protest ja ase, etu koi dibo. Etu ami NTTU president koi ase, amar Naga society te rasta pahori kene ja thakia khan dikhi pa jai karne ami khan etu koi di ase, shortcut te koi di ase. Apni khan newspaper te bi etu puri thakibo, huni thakibo. Ami khan NTTU laga member khan aji Naga manu society tu misha society nohobo lage, hosa society hobo lage. Etu hoi karne ami khan aji mon dukh tu general public ke dekhai ase. Kile mane saman tu ami kini loise to ami la hobo lage. To etu laga systematic tu kura nai. Peren district te leaders khan tu, hoho khan tu. Ami khan kini loise to takhan la khushi kuri ase. Ja sal September para takhan newspaper declare kurise, lakri tu lo jabole paribo, hole bi Jalukie te kati kene lo jabi koise. Etu laga systematic tu le ami khan accept kuru nore. Manu laga ki recommend ase, etu tu katibo lagibo. Etu karne ami khan tu etu namani hoi kene, kaja hoi kene etia to punjise. Ami khan sob news te ami khan huni ase. Ami khan laga stand tu hole bishi kotha nai. Ami khan kiman poisa tu khurcha kuri na rakhise. Etu tu le ami khan ke ghurai dibo lage. Etu ghurabo naparile tu ami khan laga jinis, ami khan laga time condition kiman moina, kiman sal laga din rakhise, etu tu ami khan ke ponchabo lage. Acha, to moi janibo mon thaka to, apni khan tate la ki agreement ase, kiman sal karne agreement ase, aro kiman invest kuri kena ase etu opor te? Kunba manu tu 10 sal ase, kunba manu 7 sal ase, kunba manu 6 sal ase, kunba manu tu 1 sal ase, kunba manu tu 3 sal ase. Hole bi ami khan tu takhan ke request kurise, jitia apni khan enika laga manjur nohoi, ji hole bi apni khan tu bon kuribo laga ichha hole tu apni khan 2 years tu ami khan ke time dibi koina ami khan iman tobit manise. Hole bi etu bi dia nai. Tai khan etu bi dia nai. Acha, to tai khan laga demands tu ki ase? Tate Jalukie para katibi ko ase, to Jalukie para to katibole apni khan laga difficulties ki ase? Etu tu practical te nai. Kile tai khan laga without para tai khan mill tu fit kuri ase. Government laga permit para tai khan tu eta bi nai. Aro sata mill ase. Dimapur manu khan tu le 200 mill tu ase. To tai khan etu laga sob tai khan tu risk lobo na pare, ami khan jani ase. Aro loa manu, aro malik manu tu ki size katibo lage, etu tu tai khan najanibo. Andas te khuri tu katibo nore. Etu system tu nohoi. Etu karne ami khan tu agree nokore ho jaise. Acha, to aji administration side para SDO civil bi ahi kena ase. To government la intervention eku pai ase na nai? Government la support nohole bi government khan para etu apni khan duita party bhitor te mila julat kuri dibo karne eku koshish kura tu ahi ase na nai etia tok tu? Ami khan Peren DC logo notification tu issue kurise. 15 days bhitor te ami khan laga poisa khurcha kiman jaise etu tu wapas kuri dibi. Nohole ami khan interest bi jorabo koi kena ami khan tu demand kurise. Hoile bi etia tu hoile etu result pa nai, aro DC, Peren DC tu koise, Ami forward kurina commissioner logot dise. Tai tu itui tala right loi kena ami khan laga eku report tu pa nai. Hoile bi etia tai laga department para etia koi ase, porso din de ami khan both side mati kena kotha kuribo. Apuni itu, apuni khan la etia kam kuri thake laga tu ebar nimite withdraw kuri thakibi koina tai tu request kurise. Hoile bi ami khan etia bi decision kure na, ami khan la member khan loi kena. Etu hobo kola decision tu nohoi nai. Hoile bi ami khan tu government laga tu respect tu thakibo. Government tu ami khan ki judgment dibo, etu sabo. Hoile bi ami la hisab te tu Peren manu la manu khan tu hoile tu ami biswas kuribole bishi komti hoi jaise. Etu karne faisala nohoi koile tu etu para bi bia ami khan age jabo. Naga manu khan, Nagaland te bi Naga manu khan tu khuri kati kena business kuri kena aha tu bishi sal la kotha ase. To achanak para apni khan enka difficulties tu face kuri ase. Etu koa nishina, apni koa nishina, etia tak apni khan tu economic blockade ja ase. To aro porsu din Commissioner Nagaland para apni khan ke mati ase. To jodi porsu din etu issue tu solve jabo na parise koile apni khan laga next step tu ki lobole ase? Totally ban kuribo. Ami khan etu para bi bia ban kuribo. Ami khan bi moribo, tahan bi moribole laga jaga ahi jabo. Ami khan etu para tu ketia bi na choribo. Kon hosa, kon misa, etu proof na patole na choribole la decision ase. Acha, total ban kuribo ka tu ki ase? Matlab, ki ki ban kuribole ase? Manu bira laga, etu Peren to Dimapur ahia, Dimapur para Peren ja laga tu block kuribo. Dosra manu tu ban na kuribo. Etia apni khan huna nisna president para koa tu Naga manu tu timbers business kuri kena kha tu 1, 2 sal la kotha nohoi, hoile bi decades, decades la kotha opor te ase. To tai khan etu issue face kura tu 1, 2 sal hoi ase. To etu issue tu solve jabo napara karne tai khan etia last option loi kena etia economic blockade ja ase. Aro porsu din etu commissioner para mati ase koise, commissionerate para. To jodi etu opor te bi etu issue tu solve jabo naparise koile tai khan tu aro full fledged blockade jabo goi ase, manu khan bi aha ja kuribole nadibo koi kena ase. To Peren te ja tu etu ekta Molvom rasta ase, ekta etu Shokhabi side para ja ase, tai khan tate bi blockade ja ase koi ase. To etu etia issue tu bishi dangor hoi kena ahi ase, Peren laga public khan dukh pabole ase. To karne akha ase government para porsu din mata tu etu issue tu solve jabo paribo ase koi kena. Moi Pitosu, camera person Ketho, Hornbill TV.